Mioyo bonso tudi kuba kwa mulumba mu chefferie munene udusangibwa mu territoire wa Ngandanjika muaba udi ngwasa wa mfumu wa bakwa mulumba mwashabanza mu nsesa miaku yonso amikumbana. Tundi sanka dia kwakidila umwe wa ku tungimba tunene twa misambu ya kabukulu bamwamba mumanyi bualu bua mpaleu mwa muntu tumutamba kumanyika bikole mu misambu ya kabukulu. Lelo tuni diakalenga dia kuyukila nenda tumanyi tshisumbu tshidi ulombola ni mushindu kayi udi misambu ya kabukulu mikala yenda munda mwa province wetu nanga nanga mu territoire wetu nanga nanga kabidi mu chefferie wetu. Mbuyi munyuku wetu? Wetu wa kondo. Mwe wanyi mukwa muntu? Mema mbuyi munyuku. Anji teja mene ba wonso tuba kutele tuba bantu bamanyini mwewe. Mema bali bambigile ni mbuyi munyuku. Kanchongo mune mishinga. Bakwa bali babigile ndola. Nguja munyuku ali kitamba kumanyika bwalu bwa muntu uvo mwenza kudina ida kuchigugu ni bintu. Atuchivo tembe ni bakalubi grapete ni bakatumbwa bansi. Wali mwembe ni bakalubi? Ndi mwembe ni kalubia ni katumbwa bansi. Usho? Eyo. Uchitu imbanye shukambilegele? Ndi ngimba ki mudimu wanyi. Mudimu wa dimba? Eyo ya kondo. Ujini chisumbu cha cha chidi mwikala wimbijila mwanyi eshi chikachifu. To ndini chisumbu chanyi mube kwa mulumbemu chichinyika jine dia mwezi la fondation wa kuchikuku kwa muni jine ya chisumbu kuchikuku ni bintu. Kuchikuku ni bintu muni chi? Mwile kwamba ni kuchikuku ni bintu sumuni kukunta mwino wa mianda yonsu kwa ya kabukulu ya dilongesha walibwa mu mu bungimba dilongesha. Mudija, mudino, mudivoala, mudimba, ila ndilongesha muni kuchikuku ni bintu. Kuchikuku ni bintu chisumbu chilulombola nchitwadija muchidi mukai. Chikuku kudini bintu ndi mutwadija bwa uchikondo echimungalu kuneko ndi mikuchenzele kuneko. Kuba kwa mulomba hangu mukumu tubalonda mudimba. Nangu ndi muchitwadija mu 1992. Pinje ujini bantu ba mu chisumbu. Ndi bantu mwanda mukulu. Ndi mwakubatela? Ndi mwakubatela. Ni midimu yidi bakwata mu chisumbu? Eyo. Tuyakuto. Ndini ngomba wanyi bazista musampa tichen. Ndini pungwa bachilande duimba ntendo. Ndini bongo bwa bayanda dibe bigile ni mbondu uruimba ngoma hangachi. Ndini makenga Jamaica uruimba mukwasi. Ah, makenga ngombo mbele. Makenga ngombo mbele uruwele chondo. Ndini ngonya fer kabuya uruimba bazi. Ndini chobesha mwana udi ututa dikasa. Ndini shambu ibihwahwa lifulobu uruimba ngoma lusongo. Ni meme mwine fondateur. Kari kalombo ni mutombo kabwe. Kalombo ni mutombo mbanemene kuchindale. Na kwa kumona ni midimu ibiri jitamba kubasamisha meji. Kigwe mukome toigala luseka lumuhele bwa kumona mwa kwenza mudimu udi bajarika. Mbokwa mulumbe muntu mukwa bukayi ujimba majimba mujumanyo mukuhita koko. To meme bo mbokwa mulumbe mungambe ni kunganda njika chini chimwanyi kumona muntu to. To ni kunganda njika. Ni kunganda njika. Moni na imba cha balele lubela bela mpata. Tamba na betekete. Ah? Cha bala cha force katukwe. Cha force ka mufu. Ah. Moni ba munganda njika mujimemu. To ni babuka songa. Kuchikuku ni bintu. Babuka songa ze bonso mbane bali musaka biya ha bo kwa ntani dimanyi. Bishuwani. Pindi edimanye rudyanga chila kwe mu chota chini mamona kwebe kwanyi udi kasenganyi utuya kwa mandanyi bibishi mbakusalanyi. Bwale ya kondole mudimu wa chifukili ndi mujuka nawo ni bwana butegeta. Niye kubudiminga ngutule luka sumu budimbo kuhe kuidikisha mudimu wa kumvo ni tondi nawo chabusho kutunguluka kuye kubudimi. Uri mukulonga shanganyi. Mema nkayanyi mutwalije mudimu ombandile bakabale bimba mema kubanga dimba hanyi to kusaka chisumbu cha mvunda katole ba madiba. Nchilekela mema kuye kumbushimai kubanga madimba mumbembe. Kuimba madimba mumbembe to kujikija tetukulekela anende mema kubanga dimba chilenyi kabubi. Hari chilenyi yusamwa pembe ufuma ko hospitali tetubanga dimba pembe lumambi. Mukampe lumambi mema kuye kuni tetu nikalibia kabwele mwa mukendi mvunda katole ba madiba. Wabakodile. Tutahuluka ni mvunda katole ba madiba kitetu kwenze tubalonda mudimba. Mbagali grand prêtre wa kumai. Nikatumba abansi. Utumva disanga mu mudimu kwatawe. Ndi ngumvua disanka dia bungi tshiyi mua handi kumpala kua kuimba sumpi ukala musangala wewe ne tshiji kuena mua kuimba to. Mpindieu bu mudi dimanya dia kasala, utu ubala mu mikanda anyi utu umvua bakulumpa bambamba anyi udi mubimanya bua kasala utu kahetela kuehi? Kasala ndi ndi mfika mu tshiota tshia bantu nansha meme mufika mu Bangwandi lelu eu ndi ne tshia bua kukeba mukulumpa wa muaba au udi mumanye mutu bimba muabu ye kumpesha meme kufunda to kujika kubala kushala bi mu mutu. Mune bua kumanya kasala vision ukala ubala? Ukala mumanye mua kubala, wewe kuyi mumanye mua kubala kuyi ne mua kuela to. Mpindieu bantu batu bamba bua ne badi mua kusala muntu kushi kumanyayi bua kala kuela kasala bikadi bimuvuila bu mu nyuma. To. Udi mua kuamba bishi muaba au? Buala ya kondolo kabidi mua kuenzeka nanku to anu wewe mumanye mua kubala. Ni lungenyi lua lukuata kabidi Lungenyi mina lua malu au. lukuata, memoire tenace. Tuasakidila mbuyi munyuku, kumpala kua te kutunguluka mvua njinga ni wanyi kusekengeja koku nansha ni kasambu kadi wela kasala ka bakua mulumba, dimanya dimanya misoko yonso ya bakua mulumba, groupement mito ku dikumi wenda utuendesha mwebe muyakala wela mutuja maja kadi lele mutu bakusangana kuyi muvuala bieba bia bia bungomba katwena numwa kuhumba bua kumanyisha bantu bidi unchama kumanya to nyungushile chiholo wanyu wela muyenga wenda usempela ututa tamani wela kasala aku wenda nuku bana kwa nyinyempi to ni mtu akahatuka kwa chanzula anu bwa misuku yaba kwa mulumba nga yaba kwa mulumba banyi kumva kuni tujini mukwa mulumba abu shomene suji mukwa mulumba hebo Asi meme ni bimwe tumwe. Tuyakutumbu. Ndi ngaji kuidikisha koko bumudi bwa mudimu wetu. Eyo. Tuwenze jibe dionse ko iwani bwa kuwenze bidi bikaenda kuwenze bwa kampanda to. Yo bigayi nanshi bakubisha kutulu bilenu bi. Tulenu tuimbe wali ncheri chetu. Waya kondolo wateleje bilenga. Ngari ngeba mwa mema kuambile myanda. Ngari ngeba mwa kujele kwetu kwa mkwa mulumba kalanga. Teleja kunyana hanyi mina bulunda. Nankubangile kwa musanga noba kwa mulumba basanga mene. Ninyempi wala ari kumwa bakai. Bendenda mugolo makaulengi lumu. Kikumiku na ya kubanjila ntengu. Leli nye kari ya kubanjila tungulungu. Kikumiku na ya kubanjila ntengu. Pamwena kasubuka hweka hamai. Munda mwa kasubu bangula menda mujimu. Kimemu kwenenda ngenda mukonga bilenga. Mwabaka nyembo ngenda mukonga ntanda yonse. Ngai neba nya nanyi mwina bulunda. Kwa mukwanja de wa kumilima kwa menda kamungu. Kunyongolwa milima kaweli majinda. Wakaliba wanja de wateja bilenga. Mwina kankolo ngwanyi mwina musamba. Kikali mwina mukenga chimbiya. Ngabikili mwanyembo chimwanyi mujile bilenga. Wakumatumba kwanza bali wala ri kumwabakai. Kikumatuminyika nyembo. Watuka hambele kushinda mena hanyembo. Wela munzu kushinda mena hanyembo. Nganjwe nenda ngenda mukonga bilenga. Ngwakade milemba kabamba kaja bihumbu. Ndia kumilemba idyadya bampo neba. Ngubisamba binayi bitonda. Bwachitanu kicha mwina kalenda. Mwina mushiya mwina nzeba. Mwina kavidya mwina ndaya. Ngai nenda muchinshila mukaho. Kimuka tonto karika tonta makai. Bali fere mitekele kubyanzi. Ngwa mwanda mukuma wa mulumba. Ngwa wa musamba. Mwetu mwa mwima na muchibanda. Mudya. Ashikumboni katangala wabo. Kimya mugwe nenda ngenda mukonga bilenga. Ngai nenda okompoleta kumwenga. Kudimina mwenyi bakamusansa mai. Nzole mutoka bamwele kudya. Nyingwa musabo bamulonda nenda. Mbikile bakwa kanyenga moyo. Mbali banyenga moyo buchamu. Kutandane mukazi kabengele mudiyebo. Mukazi katomala genda mushinga. Kuke banzole mutoka mwakamulonda nenda. Fulanga jikumya kambumba nayi. Ngai nenda ngenda mukonga bilenga. Kwa chibika chunzulu kumina ilonga. Anabukwa matunga bobo kunzululu. Kubashia bamula jacho bangu. Kunsombolo mai kanyanga bibalo. Kuli mabeja vente ka kuiga nawo. Bichele togo mbele kubisosa. Nguli batoka bakwile kunshinga. Bafika mbaba kwile kubyondo. Manga nikanyuma mukalenga. Kumema kuya nenda ngenda mukonga bilenga. Kwasha banza kwa mwaka tundu kumai. Nguluwe mbalo kulabila bana. Lele ndolo kadi lwa bina migenji. Nya nenda kumambumbu mabwenga. Ati kubonde helele bubana. Chenga takumukati ni chibambale baloshi. Mbikile wangulu wadi tenga mulumba. Mwaka nyanya ni bizela wangwanga. Mwaka boyi ni nyamwa kunyanga. Nikayoka ni miyakulundaye. Ngai nenda kulituda buma kubina wonga. Kumishimi kwansaka wachitenga. Ngobo ulanzu bukali mwamwaji. Bashibele nzoli kube kumanyanga byemu. Kumema nenda ngenda mukonga bilenga. Ngai kwa mune shimba ngenda mukonga bilenga. Ngai nenda nyana mwina bulonda. Kwa shimba mulonda likama. Kimu kwa mwanza windi mbikilao. Ngai nenda kwa hunga longa nyonyi. Mbali bamanya tunyonyi mumene. Kumanya kalanje nikangela mbi. Kwa mbaba tumpa vile batumba tubongo. Balebela mbabendele kumikombo. Babitu mbabendele kutubwenga. Ngai nenda nyana mwina bulonda. Kwa chongo munanga vita mwina mulamba. Bali bovola mpenga ni moyo kumeso. Kali kuvola mpenga mina kumba kulengela nayi. Ngwa shabanza kumva mudilako. Kumema nenda ngenda mukonga bilenga. Kwa mulambu ile omwa senda isomba. Mulambula ntembo-tembo kulambula ni mvuadi-mvuadi bia tonda balambula ni kalesha kawanda kufwila mugeba ni ngoyi malemba mimalamba ni kabe musenji kwinagi kutwata mikonga fwanga chibindi mushala kona kumwishi kwa mwamba kangula ngotesha bilenga muluko kamwaili ngwa mwamba mwa mwamba kahendi muntu ngayinenda nyana ngwine bulonda uye sheka usheka sheka chile mukonga ni kabunji wansenga tumema kwenenda nyana ngwine bulonda chikala chilumbo wala kumwaba kai tumba muteba ndaka ngulungu buji wantule mulundu mina kayomba mwa mujifinga mwa chowa mwa kunzu buya mayeba kubina mpenga nzukuni misombe isamina bantu moyi ngoba kwa muzanza mi wa chondo wele chine na kusamuna chibala nzolonda kulala shikunyanga magoyi ngayinenda nyana ngwine bulonda ngakala mikombo wateja bilenga kala kali kala ni bukalenga bwini mwina butalanyi mwina chomba ngayinenda ngenda mukonga bilenga kamilolo kanisha bakalenga mala ngayinenda nyana ngwine bulonda kwachanzula munganza mwatambo kalemba nchabutombo mukwakasanga lusele kumeme kenenda ngenda mukonga bilenga kumutwa tunga nyana ngwine bulonda kalo walari kumwaba kai ndinenda ngenda mukonga tanda yonso kwachanzula munganza mwatambo kalemba kumeme kenenda nyana ngwine bulonda kawaya gondolo wateleja bilenga ngenda mubaba tabilenga ndinenda kumuta wali tungeko mwama kumwana mwa kumujila mwali kakona mulibo lilyambula libonali jikwabukinya kunona milonda jinga kili yakunona mihai tumeme kenenda ngenda mukonga bilenga yakutuna nyana ngwine bulonda yakutuna ngonda la bombo wachaba munyu baba babutu kumbina bo munyu mubigila mugima kubile mwina wenda ngayinenda kumutwa tunga nyana ngwine bulonda yakutuna walukenga luwamushenga yakondolo wateleja bilenga ndinenda kwa mukwanga mbwa mulunga munyanja katoko kwinagi kwelele munyanshi chondo wele chinena kusamuna chibala kamba chakanyuka ni kamba shimboyi bali bagunza mbachunza wachunza bali bafika mba mwina ilonga bali bafana mwa kushinta dimini tumema kwenenda nyana mwina bulonda munyu mukubila mwa kubila sumina wenza yakondolo wateleja bilenga bali bagwimba kuti kanchongo mwina mishenga kada milemba kabamba kasho bihombo munyu kubikila munyana mwina bulonda ndinenda kumuto walitunga mwame kumona mwa kumujila bilenga yakondolo walali kumwaba kai bali nenda nomulama bilenga journalist walukenga luwamushenga sangada milemba kabamba kasho bihombo yakumilemba idada bampoine ngubisamba binayi bitonda usumwina ilonga uri wakubashiya bamula chacho bangu unsombolelo mayi kanyanga bibalo kuri mabe jabenta gakwika nawo michele togombedi kubisosa nguri batoka bakwile kunshinga bafika mbaba bakwile kubiondo kumema kwenenda ngenda mukongo bilenga ngabikili wakompoleta kumwenga mwene muchingu tumumabo mugine kubikile muntu ku kwa mutombo sambo kwa wamasenga kwina kuniseko kabondo lya yakondolo ngwalukenge luwamushinga badinenda nomulama bilenga mufika mpala kwengelela makayi uli meso naminga semela manyi mushingu namujingila nyoko kalombo byanze ni makasa bya mwana mulelelelo yakondolo ngenda mujila bilenga ngikila kada milemba kabamba kaja bihombo tuzela kumilemba idada bampoine ngabiki wamuchingu tumumabo wakutuna wakumenza yajukuli mutoyi ntidakala milemba wala kumwaba kai badinenda nomunda mina bilenga ngakushili kumwaba kai Félicitations. Twasikira obonyi mbuyu munyuko. Anu mwabeho kubino kuyibala mu mikanda. Bintu ebi byenda ni mashi. Kadisi mudimu uri kaela ni we ni lunga ni wakuwenza mugala kabiri uwenze kuyimuna male to. Mujima. Kati bantu bamani ifo kuno kumalo walenda wabunyu hao. To. Bakasale kiye musango. To. Wewe uimba limo kuimbile ba autorité bantu bali omuganda ko bayiba no fanga bayiba no male pindi we mugwache limo kubimbile chi sibikele kuimba chili moneni chini ngimbechi bali chimo kubesha beshi muchimanye mushindu kai ina ngwe ni lunga ni uimba mumwana bali uimbila mumwana ni chili wenzi mumanyi ni chili uimba chinachi ni chini ngakule chili chatule chini chili chifile chini kumacha abantu ngamona misango ya bunyu tuimba tuimba muvala nibilenga wewe muvala bilamba bya bangomba to mundu muja kana nambadi mongono wa mwaba wao lusokuleji chinyi lusokuleji niweki ni mangenda maitaba kwa bwana to sukadi ngomba sinchileji ngomba siki mulongo shimunena ulonga shimushindo okudya mushindo okuvoala tuli tuimba tulonga shi ngomba sinjilonga shi yenka yendo dijilonga shi kudija kudivoala kujakula mumijimu yonse ngomba den mulonga shi. Taskila mbuyi munyuku mbonjinga bidi bakumanya ni mu bakwa mulumba mwetu mujumu kala kwachila mujumu bantu mbamanya kumushinga we banyi udini ntatu kai mujumu wetu kwata wa misambu yakabukule ndini ntatu bwali bwa bumudi mujimu tuli tumbe udukene ni ba console ba sponsor bikala ko bantu bajiba kutu kwachisha nanku mvuni mbuchile kamanda yakafoi ndimushale ni balojuka tende esele muntu mwehel bumudi mfumo litunga ni malo bunyi bwali bwa bamanya mukalenga bamanya kangimba nanku muntu limwezi bumundama mpeta kuluta tonlwa byombelu ni bini mokwenzi na mudimu kaji milie yindi ngimbila mikala ya bini budimi budimi ha mudiluta tudi budimu kudi heta après 3 mois après 4 mois nanku bikale binta ishibikole mudimu keneni Nkale ngwenza basponsor abo temps en temps tumonana nabo bakwatshile majinga mudimu wanyi udi mua kuya kumpala. Hakumbusha mudimu wa dimba utu ni mudimu kwa byanza tuenze. Eyo we mutuli basomba ku musoko wa budimi source wa musoko wa budimi nanku njeni ni budimi ndima koko mukale ngenza mudimu wanyi bwalu mwa chiedi chanyi. Muni bo benza bani mbakubikila ubaka yo kimba lihumbisha ku budimi. Ndimpumbisha bwalu bwa dimba si ndinkuna lelo khola lelo. Nanku budimi ndingijile 3 mois. Mudimu nanga nanga wanyi wa dimba kadi budimi ndi mundima bwani musoko wa budimi fo nkala ni budimi. Buli munyu kuchilima kwambila buchishimbiji kwambila badi bakulonda pinje okuchila kutujomba twa bindi dimbi twa muluntandala tujini waya Kondolo TV batulonda bula bujima bana ba mwena Kasai ba mu province wa Lomami ba mungandanjika ba mbakwa mulumba bali mu misoko ya batoka badi bakuteleja mpinje chili bwa kubambila budidi mwa kubanyungusha kumudimu di nchinga. Ndi ndesha bana betu anyi population yonso wa Kasai Oriental anyi wa Kongo mujima bwali bwa mudimu wa dimba udi walabala nangu ndimba lomba ni batamba kukala basoutenir ko kubangomba babalama ba kudisu mu bangomba bwali bwa misambu ya kabugulu mifo bikol bwa hakuhanga basponsor anyi bantu bali mu kututampanda mudimu wetu wa kabugulu wendo bwita nangu tuli bawulama ni nitulongesha kabili bana bakwabo ni bantu mbalomba ni bikala batanga batamba kutangile kuna bamfumu batangile bangomba wakumwe ngombe hende kale mudilama mumanye ni ndi mwine mudimu ndi ngenzo mudimu kateki dimba bumwa bwa bilela anyi bumwa bwa kenzele bilelelela anyi mwaburi kele mwakendele bantu anyi kombu kwa kule bidika bibi kumbana to ngomba ndilongesha ngubo bangomba baditwale bajumushe kukahya kadi kutamba kulonga bya kwimba nibiri mwakwamba mugachi mwa population bwakumona mushindo kusaka bantu kumali mim bwakumona mwakulidika ditonga yetu wala batuge bantu ngulukila tasikijila mbuye munyuka ningwele tasikijila bwa kuitabuja bwa kuyukila kunetu mutsonso tuchinchika ku lubanza lweba nimona anyuma awo nzubu wambala iyo nzubu eba wabukola tosu nzubu wetu wa kabugulu uleje ni eyo nzubu wa bakishi umundi muntu wa bafwa ndini nzubu wa bakishi ntwenze va nzoli abakishi bikola adi nchingenze kikwetu kwine so bobu kwe batu tuikile nabo bampesha midimu ayi ndala mungala ali mugumona lero wa muye kujata kwanyeko. Bon tukali tumbuka pinje mu bya ngoma ngila kutukongo twaga myanda ya kabugulu. Iyo chimwa kutujalikila bwani nzoli tutwesha bakishi bakishi bale baja nchinga kumanda muna diba tuheshe tujarika ni mbaje mbatonda muna kabili bwale bwandi nyigile nabo kubambile ni nyanga anu heshibo bwale kampande buule nankona mundi mu muyigile nabo mwana ni bwale buule kabili mimi kombole migwa kubaha kabili bwale bo bilo bulufutu hajari munshimu kubala migwa abo ndi mwana midimi yanyi diende kabili ndibimba atu tubahesha nshima ni nzolo mbina kwamba ni kujibu abatu badani bisonsa eyo chibijilu bumutudi bamanye ni kachotogole tubamone babahanu nzolo bayakubahani mbushi mm. Bahanu nzolo to bali babahani mbushi apre matukwa kinga apre matuku to lelo ndimo kwenze bobu kungenzele bwalo meme ni mudi benze nungu bali mbushi bobu kudia kabili mala benze kabili meme ni mdiare kabili miko bobu kudia kabili miko bobu hadi bo bangenzele mwe menje mbe shinshima amoni rufile nshima hadi ni dijinga dyani bakwenzele bangenzele bwalo kampanda ndanyi lutatu wanyi bangumushile mali kampanda hadi umuka njibeni mdiare nishima pinje chishanza bwani muntu vo bulobaha kayini nzolo to hadi ufa bangajamba nanyi banshebele nzolo yabakishi mwenzo bunivu musheyenda buloba anchi kumuonda mugwabo subwalo wa muonda ni utulite eu nasha tatwebo muguleri ya kondolo ndimani we wigile nenda hakaji we kulohokela nashikusukutoke udenu reaction wenzeka anyi uma ndimwena papa nangu cho cha chiki chitenzeni bobu mbubali kubukole bugwabo butuli tuyigile hetu mtu basana bakako babigila bimane ni nzolo bimane ni mbushi babambile bwalo bwalo bule buli munyu kutambila ko kumushindu tubenza nzolo yabakishi batubenze bishi kuntu adijilu bidi byanza kamushindu kai banganyi bali mwakudia bali mwabanye bishi nzolo wabakishi idi bali benze idi satu uli nzolo wa batau uli nzolo wa bakako uli nzolo wa bana betu nangu hadibi bamane kwakula nabi nzolo kai mina ya nzolo ya bitala nzolo ya bitala kabetu benze ya mikashi to nzolo ya wachinga betu benze ya mikashi kai bakishi hatu tuka bas tuka bana bal magbal wala vita tuka bana bakashi bal wala vita moni nzolo ntunu filaga ntu fila bana bakashi bali bafoto to an bana balu an bana balu bo bana bakashi bali yabu ya ba ku bigila habu ni gudi benze chimunu cha ba cha ba mawo pinje wo mana kusuma nzolo isatu benze shin Ndi nayi dia mulolo nkeba kamala ka bafika ketu kakahya ni mfonga nteka muaba awu nkwata nzolo kubyanza mbanga dibambile myanda ya bwini ubambila mushuhenyi mena mena anu kunzubu wanyi wabakishi udi mutangileo mugala mwele fika nukunzubu munda mwendamu banga ni jakula mwele nyima ndingima na mutangile kunzubu mwele nyima kudi dibe di kudi dibe di dibwela mutangile kudi di hatukile bachinyi bwa kudi dibe di hatukile sukudi nsese kudi myanda yonso hatukile ki hadi kudi dibe di kabwele sidi akabwele ni myanda ke kudi di hatuka ni myanda nkondi ndomba ni ndomba ni byonso bi hatuka hadibe di hatuka bi hatuka Pindia mwele wen wakula mwima nyina munzu wabakishamu to mwima na mushikwambele munzu wabakishi chimunda to mwini bakishi bali munda mwanzu wa bali munzu bwa urumba teka ninzolo anyu bijisha to bo busu hanyi ngasa nunzu ngami ni shimeni yei nzubo ni yo lala bo bashari mwaba bali batente mukabumbuka majambo avukumbelu ye basomba munzu bo basomba munzu bo bini baku ngambele ni wewe kache twavu tulala no hambele hina mbwa shima file tuta ni chifundo chimwe ngwasa nzubo nutulala no hambele wanzu kabene ni malata to bo bali wabu wabu na sho mwaso lata sho mwaso so ni chikanda nzubo karimbo achinywa baba mwasaka yini bibi to wabu ni bwa wasu bo mundu he ani gala babwela bahatuka chana kaba yini nsahita to ko bwali bo bagayile munzu bagayile munzu bwanyi Pinjeu tunuka kuni mushindu tuwenza malo anshima pinjeu memo mene kuteka fwanga ni mala njinga mbule nzolo mbanga kwakula mbambile bindi muchindi mujile nzolo ni chindi mbeshile nzolo ayi nimbwa disanga nimvo nadi dia bwalu bumvo mubalai bwenzeka shimeni ye imvo mulai jai hanyi hikale kuni to njinga mbe ni kumbeli kwa nyeku mwana nyewa kwata kalasa hanyi midimu ya nyini ngenze pindiu yo yenu ku nchimwe menchi chide fete to hanga mone ndi chabusho no di bansangisha ngala ni bukola ngenze muyimu to gunda kai muyimu to gunda kai bi hete bimweka mema ni bukola mema ke bimwa ushima kubaha kabiti Pindiu hadu akula nangu akula nangu ngambule nzolo pinga jamu musasa mbinteka munzu tulala hambelu anyi ndala mukazu tulala ni banganyi ndala ni ndimubikile diku mitu yetu ya fami matumba matumba yetu ndimwabikila alimwabao tulala nabu butoka towula mutu mutu ni mutu wambe ni tomu amuno kudika imumwana muhu udi walibaja ni chaba kutulesha kumpala kwa tetu kuide naba tulesha naba ula mitu tumone to chabusho nshima milea kainenu balala nunga ni balota kanu nenza tuli twenzi walibo kudibo elimo kwanda mune kubengu wanda mune na kanda mune mugwa mudilajile henda umwanda mune ye kuikunwa mbele ni mfumo mwana bwa kampani bwa kansa tetu tunaomba kubesha nishim hadi hachabu nenu kuba kutwarije tetu hajibu to mujinda pindi to ambulance or kinkwata wa baka kungakula nenda tutahanshi ufongele ko kangakula kabili mumvo mokule bufu kwa tutahanshi ngele ko wa bana be tutahanshi ngele ko babanga dioshi bo shabalamba to kushika biboba ngabadibeshi bya chibota na nkosa teka mushikwambele wa mwabumva ngakwilao indeu nkosa nshima chesa nkosa musunyo wa kuchibele cha bakaku tente kanshima ngambile bakaku nikishimeni nyeyi mali wonso ngari munwambila nenu tonu hela ngambule shima yakuteka hajibeshi ngambule yabatao nkosa nshima kabili mu kashima kalibika bwalu kashima kalibe tu tulelaku ngahabula anyi balamba batahaka mutu anyi bakalamba haku hamwapa kayine ya yibali kuli bantu bonso aito bo na kupindeu ngelele kubatawo nkosa chibeli cha kubatawo kungambula ntenteka kabili hanshima ngambula ntomusu mbaheshi nkosa kumema mwine hanyi nkosa yabana betwayi mbahaha mbasoka kushika ngambula kupindi mema hanyi nkosa chanchesa mema mwine mweli awo ngambula hanyi nkosa ntenteka kuntomusu ngela mukana tubanga lyabanya Munu wojula bulanga science mema ndi kadi mema pindi usuki mwine bintu byanyu ndi mufile mema Usho pindieu hanu neza nango kubanga kwabanya tetu kubanga lyabanya bana mwabu mulongo bana mwabu mulongo tetu kumaini mukulumpa mwine mujigu jetu mu nganyi mukulumpa jarichi mukulumpa tutombe mulemba mulemba wa memo mutulu.